Þá ætlum við að halda áfram í föstudagsþættinum hérna á N4 og næst komið að því að tala eins millilandaflug. Eitt af ástríðum Akureyringa hefur nú oft á tíðum verið að fá beint flug frá Akureyri, einhvert erlendis, og vilja sleppa við að fara til Keflavíkur. Og þau á Markaðsstofu Norðurlands hafa til dæmis unnið ötullega að því og þau eru mætt hérna fulltrúi flugfélag sem að fara að fljúga Akureyringum út í sólina. Og Arnheiður, byrjum aðeins á þið hafi nú verið að vinna ansi mikið í þessu að koma á millilandaflugi hérna og setja hreinlega Akureyri á kortið sem valmöguleika í millilandaflugi. Já, og við erum í rauninni alltaf með áhersluna á að fá flug þannig að við séum að fá ferðamann til Akureyri eða til Norðurlands. Það er svona okkar fókus en hluti af því er að markaðsetja Akureyri og koma svæðinu á kortið erlendis og það er síðan að skila sér í flugi eins og er að koma núna, ferðaskrifstofu erlendri sem ætlar að fara að fljúga með okkur til Tyrklands. Og þetta er bara frábær stuðningur við okkar verkefni vegna þess að þarna fáum við Akureyri sem áfangastað á kortið í þeirra markaðsbatteri, í þeirra vefsíður, í þeirra útgefið efni og bara svona svolítið í umræðina. Þannig að þetta er bara eitt lítið skref í áttina takmarkinu. Þannig að þið fagnið þessu þetta? Mjög. Kemal, you're starting to fly to Akureyri in September next year? The end of September from Akureyri to Turkey. Yeah. To little winter sun, autumn sun, to the Turkish south coast of Antalya, Side, Alanya, maybe some new names for people in Akureyri, but they will love it. Yeah. Tell us a little bit about those trips. What are you? The speciality for us is family trips. So when you fly with Nazar to Turkey, you will typically get an all-inclusive trip. There you have all the food, all the drinks, ice cream, beer, wine, everything included in your package. You will typically live in a family suite that, let's say, 2 adults and 2 kids lives in the same room, or 2 rooms actually. And there will be very big pools, water parks, many activities. And maybe the most unique part here in Iceland, you will have access to Icelandic kid clubs with Icelandic tour leaders. So while you are sitting next to your pool with a beer in your hand, your kids will be with the Icelandic leaders and having fun with other Icelandic children and other Nordic children from Sweden, Norway, Denmark and Finland. Why did you decide to do this? Why? Yeah. Because there was a demand for it. I've been in Iceland now this is the 3rd visit I'm doing, and people have been talking about me all the time, why don't you fly also from Akureyri? And og segja að hann sé tilbúin að taka þessa áhættu, prófa að fljúga héðan og það bara gefur okkur svona ákveðin gæðastimpil. Þannig að það er tækifæri sem við sjáum hann. En eins og þú segir, þá hefur áherslan verið náttúrulega að reyna að fá ferðamannina hingað. Og hvernig gengur? Er eitthvað annað í spilunum? Já, það er mjög margt í spilunum. Við erum eins og ég segja, að vinna að því að markaðsetja áfangastæðin, þannig við erum mikið að vinna erlendis á erlendum mörkuðum. Við erum að tala við marga aðila og mörg félög, það sem er svona stærsta hjá okkur núna framöndan, það er samstarfsverkefni markaðsmál með Air Berlin. Þar sem við erum að fara að kynna Norðurland sem áfangastað fyrir þeim farþegum Air Berlin sem að munu koma til Keflavíkur næsta sumar. Í þeirri vona fleiri þeirra ákveði síðan að ferðast norður og komi síðan aftur til Þýskalands og tali Norðurland. Þannig í rauninni vinnum við þetta, bara spread the word, það er í rauninni það sem við erum að reyna að gera. En það var nú mikil umræða hérna á sínum tíma beint millilandaflug sem aldrei varð síðan af og margir svekktir með. Er það einhver raunhæfur kostur eða er einhver ennþá að hugsa það eða er það alveg búið mál? Nei, það er ekki búið. Það er stundum verið að tala erum við ekki að hjakka í sama farinu eins og fyrir 20 árum síðan.
Það alls ekki þannig. Það er að efla svo mikið flug til Keflavíkur, það að koma svo mikið umtal Norðurland, bara út á mörkuðum, að þetta bara vel í spilum og það eru bæði ferðaskrifstofur erlendar sem eru að hugsa og skoða og síðan flugfélög. Og ég hef nú alltaf sagt að við getum ekki sagt frá því miður þeim svona viðræðum sem við eigum í, ekki fyrir þetta bara, fyrir við lendum þessu. Og þannig að við þurfum svolítið bara að passa umræðina hérna. Það er okkar svolítið að tala þetta upp, það er okkar að styðja við þetta. Við megum ekki fara í að tala skurðinn eins og margir tala hérna, það sé ekki hægt að lenda hérna. Við verðum að tala fyrir flugi, það er okkar heimamarkaður sem að þarf að ná þessu. Við verðum að styðja við svona verkefni, bara ég hvet alla til þess að kaupa sér flug og alla sem bara geta og til þess að tala jákvætt þetta. Þannig náum við þessu og ég hef alltaf sagt það, þetta er ekkert spurning hvort heldur hvenær. Cameron, we're talking about how this could work together, getting maybe people from Turkey to come to Akureyri. Do you see that as a possibility in the future that it could be flights, Turkish people coming over to Akureyri and then? Not in the way we are working, because our airplanes will go out with people from Akureyri and will come back with people from Akureyri. Yeah. So there will not be space for Turkish people on those flights. But that doesn't mean that Turkish people don't want to come to Iceland, especially after the last football game between Iceland and Turkey. There's a lot of interest for this cold, strange country with good football players. Yes. So that's a big marketing. Of having course. good football players. Even losing a game is a big marketing. So now you can go and look how they look like when they are. But do you think that, I mean, when we look at these pictures from this place that you're offering, which is amazing, this warm place, do you think that there's a market that they would like to come to a colder place to have a? Turkish people are a little picky with the food, and they are picky with the climate. Okay. So I mean, slippery streets, cold weather. Maybe not in winter time, let's say so, but in summertime, of course. I mean, I'm a very, I'm a good Instagram user, and when I put my photos in my Turkish community, there's a lot of likes. So it's, I know that they want, but it's a little far away. Og kannski bæta við þetta að Nazar í rauninni hluti sem að sér ekki þetta flug til okkar, en þeir eru í eigu TUI ferðaskrifstofuna sem einn svo stærsta í heimi. Og það bara hluti að tækifærum sem við sjáum að starfa með þeim. Og það þetta bóka flug núna bara strax eða hvað? Já. Í dag? The booking has started. Yes, from today. Okay. So just go in and look what we have to offer. Já. Á hvað síðu fyrir? Nazar. Nazar.com. .is. .is. Of course, it's Iceland. Já. Herðu, þetta spennandi. Takk fyrir komuna. Takk fyrir. Og við höldum áfram í föstudagsþættinum eftir augnablik.